To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Rich man. Imagine yuh know seh a go on special rum. Man, a mi dawg, mi still drink some rum, so mi stop and tek a shot out a rum, bad man. Yeah, I love the man, so man, yo. I love the man. Yuh mean to steal that? Now we saw that. Now we saw that. Alright, now. So, no more weed inna bag, man. Oh, come a spliff, a last spliff this, mi have, dawg. Yeah. And I grab a spliff, yuh know, nothing. Yuh a spliff, so thank God yuh a spliff and rub out and now. How a gwaan? Bwoy, I seh I realize that one likkle thing, mi come link up and done, dawg. Bwoy, right now, mi dawg, mi seh, bwoy. Wait, wait, because mi deh pon a likkle one 9 to 5, weh day mi kill, and bwoy, nah work. Neighbour dem over here seh dem chat yuh up gum beef, yuh know, dem too young beef. Yeah. Weh yuh seh? But a first cake, yuh know, can say a thank yuh, yuh know. But a dat mi come about. A dat mi come about still. Yuh see dat around di third work now, mi get fire from mi bwoy. Dem a seh, bwoy, dem a seh bare ting a missing, bredda. Yuh see mi? Mi nah tell yuh seh some a dem a nuh mi, but a nuh everything a mi, mi bwoy, yuh know. But a true, yuh know yuh stay. A man, yuh see, a some a go a jail. It's a two time a go a jail fi some likkle foolish, yuh know, dawg, but hard fi get a work, yuh know, mi dawg. Mi try a pray, yuh know seh a since not too long, mi deh a mi a meds, dawg. So mek yuh nuh mek mi go just do some likkle road work, mi friend. Road work? Yeah. Man, mi can manage more up, man. Wi can mek money, dawg. Wi nuh haffi do much, yuh know, mi friend. Wi nuh haffi do di most, yuh know. Alright, alright, alright. So who and who go do it? Who and who? And mi and yuh a go do it alone. Weh yuh go do? Weh yuh go do inna work? Watch out now. Mi mix di concrete. Mi fi load di hole dem? No, mi mix it and load di hole. Just one thing yuh a go do, a collect di money. But watch out now. A yuh mi a send, no, a yuh mi a send fi di cement and di sand and cement. Yeah, man, mi a bad man, tap, yuh just tell mi seh a bucket mi go hold, yuh test up di ting fi now. Yeah, man, then, memba seh, yuh know, wi haffi want di cement. Wi nuh have no cement, yuh know. So yuh get money from fi buy cement? I know. It's all about money. Weh wi a get money from? Wi a go tek, wi a go over, wi a borrow it from. Alright, watch out now. No, no, thief, yuh know, seh fi watch people. Borrow, wi a borrow, borrow, wi a borrow again. Mi seh, mi see. While ago mi pass, mi scam there, mi see some cement pon di veranda. Same one mi a tell about. But watch out now. Same one, yeah. Mi nah go inna yard, yuh know. Yeah, idiot. Mi call him out. Yuh haffi go fi it. Yuh call, a fi mi professional, a fi yuh. Weh yuh a tell mi seh, yo, nobody deh foolishness. Bredda, but mi seh Miss Campbell a good lady too, yuh know. Yeah, mi know, but sometime good haffi turn to bad. Yeah, man. Yeah, man, mi haffi go get dem. Bad company, though. Yeah, get dem. Weh yuh seh? Yo, weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? So mi broke, mi nuh have no money. Alright, we nuh have no money. We nuh have no money. Right, when di time get likkle dark up, man. So tomorrow then? Yeah, man, tomorrow jump up pon di hot. Early, early. No, seh yuh a idiot, man. A today we want money. Time early, yuh know. Today we want money. Yuh know seh, yuh know seh, yuh know seh is a lady weh love har church, yuh know. Yuh come like seh, yuh see, yuh know. Yeah, man, mi watch yuh yard, man. Yuh come like seh yuh want mi go do what mi deh try have it fi do now, yuh know. Yeah, man, mi watch yuh yard, man. We a go over deh fi it. Yeah, go over deh fi it. Mi a go, me? Yeah. Me and yuh. And me and yuh. Mi seh mi nuh like talk to yuh though. Alright, gwaan. If mi deh go inna yard, and me and yuh deh go inna yard. Check mi, check mi, check mi. Check mi round a fi mi place. Check mi round a fi mi place to come over from now. We a go round deh fi it, cause it's a must. Today, today, today we haffi mek a money. We want it. Yuh name slippery, yuh know. Go through any grill, any crease. No, but dem deh a di mi days, inna di days dem dat. Dat inna di days. Oh gosh, man, watch out now. Once a crook, always a crook, man. No seh 40, gwaan. Alright, alright, sir. Alright, sir. Alright. Wonder why police dem nuh love yuh alone. Oh, man, that is movie scene, brother. Like, lock up and gone, yeah. Yeah, man, mi see it, man. Yuh in deh, man, mi see it. So yuh a go try to me with your cup in your hand? Yuh nah thief, no? No, man, mi a look out, mi a look out, mi look out. Yuh go in deh, yuh know, yuh know when dem, yuh go in deh already. Yuh go in deh already. Man, I see mi to come far fi people business. Yuh know. Yeah, man. He in deh, man. Come on, man. Yuh go in deh already. Come on, man. Yuh know seh weh? Yuh a real madman, yuh. I mean, look weh yuh choose fi. This a can fix that big old hole, man. And next thing, go use fix it. Yeah, go bucket, yuh see mi? Mi seh see mi, see it. Go shovel. Mi a chat fool in it. Yuh like? Stress out, man, I even. Mi nah go fi no bucket, man. Yeah, fi find that. Yeah. Don't, mi go inna mi scam blouse and mi never go inna mi scam blouse. No, yuh. Mi? Then, who mi, a veranda mi, yuh tell mi seh i cement nuh in deh. See, all my people a come, dog. I wonder if mi scam son this side. And mi son nice place. That can help unu buy something, man. God know. Oh, that is big up. Big up, big up. Oh, that is. Yeah, so collect that, man. Right, yes, sir. So, all right, sir. Go and get the bucket. Mi wait pon it. Go and go look the bucket. Mi a go and wait. Mi fix road. Go and get the bucket, man. Nuh bother tek all a money. Mi seh go and go get the bucket, man. So mek yuh put it back. Go and go get the bucket, man. Some man dey waste time. Road work, road work. Road work, road work. No bucket, yuh know. No, mi keep fi mi friend. So mi nuh waan yuh feel like. So, my G. Yo, Viper. Yuh nuh know seh a bucket and di shovel mi did seh mi waan borrow. No man, mi did a pray fi borrow it fi one 2 minute or one 3, yuh know. Yuh seh yuh lend dem out. Yuh seh yuh nuh got dem. Yuh lend dem out. Alright then, bossy. Expect fi all tek mi call still, yuh know, cause, yeah, so even if yuh didn't lend dem out, yuh done lend mi dem though. Alright then, bossy. Look more, man, mi just waan know seh yuh nuh got dem certain way mi can borrow. Look more, alright. So why? When mi a try be honest, dem a try lie. Yeah, dem a tell mi seh di shovel dem gone and di bucket. Nah seh nothing still. Yuh know, deh so if mi reason wid dem, dem nah go know. Road work. Road we a work pon today. A nuh JLP, a nuh PNP, yuh know. Road work. Some man deh wid di two bucket, man. So a slow up mi process right now, man. Coulda mek piece a food already, yuh know. Two big old bus parcel, man. No, mi can't stop. Road work. Hello, miss. Hello. Can drop something inna road work pan, see pothole big nearly a mek yuh prick yuh ankle while ago. Drop something inna pan, man. So one cement yuh use? One cement can fix it. That's why we look likkle more help so we can buy a bag or a few. Yuh know? A just this way we have some money and seh, no, we nuh like di big hole inna community, a fix dem up. So deh fi likkle road work. No, man. Mi have mi second, yuh know, thing gone fi bucket, I realize mi have bucket and di shovel. So mi deh a wait pan. Yuh know, seh road work, road work. Mi go give yuh $1,000. What yuh mean, my mama see it a look like it dry? Nothing nuh drop inna it from morning we deh so. From morning, but yuh nuh know seh nuff fi come by dem alone a place a come. No, but it's true. This is the affected area now. And yes, so we have fi deh. Yuh know, cause look pon this, yuh see nearly a prick yuh ankle. Lady like yuh post yuh drop inna pothole. Dem a stone yah, chip up yuh skin. Yuh see it? Yeah, man, see it, man, yuh can stop inna it, man. You give thanks, see it, man. God a go bless yuh. Fix the road? See it, man. Believe inna yuh now. See we deh so pon di cement. Mi believe inna, mi believe. We deh inna di cement, man. See it yah. Road work, road work. Yuh know what I mean? Bless up di thing, man. Nuh fret, man. See dat look, yuh empty. God a go bless yuh, man. Road work, road work. God always bless mi. Yes, man. But yuh have to be careful when yuh so, yuh know, cause yuh nuh so kind of know. No, man. Mi tell yuh seh we walk wid God. Yeah, God is in it. God is here. Yes, man. So yuh see, this we deh so how long from morning, yes. Di youth, mi nuh know when. So weh sand and di stone deh? No, man, remember seh, see likkle gravel deh, we go use likkle gravel deh, so likkle sand up a yard deh, so. Yuh must see a pothole and a house deh build. No, but normally people woulda have sand and stone out yah so and then, no, man, that's di bucket mi deh wait for. Sand and stone and dem have it pon di ground till Yes, mi understand, yuh know. But mi can't tek up di sand and stone inna mi hand. Mi have to wait pon di shovel and di bucket. Oh. Yuh see, yuh see pre now? Right, so I mean, so my bro mi a wait pon now. Wid di bucket and di shovel. But it come like a some food him can beg or something, but I can't say it. Huh? Him love beg? No, nuh seh beg, him love him belly. Oh, how yuh love? Mi? Mi love fi help di community. So if yuh have nothing yuh waan help wid, yuh can reach out to it too. No pothole on your side of di community, we come fix dem too. See, this a di biggest pothole around here, so a best thing mi nah do. Alright. But people wi pass and support. 'Cause yuh see, just like yuh come and bless it. Right. Yeah, man, God a go bless yuh, yeah? Yeah, man. Road work, road work. Alright, later, yeah. Out deh, out deh, road work. Some man a deh so long, man. That's what mi think. Mi follow di bwoy come do piece a work up inna deh. I wouldn't mind mi see a next client before him come. Before, before, man. Why yuh tek so long fi forward, bad man? Bwoy. Yuh know how far mi a come from just to get dem yah? Can smell di curry chicken gravy pon yuh like yuh go nyam. Who? Yuh. Yuh food can look like food come. Which food? Which food? Weh mi fi get food from? Weh mi fi get food from? Seh go feed some, go feed some. Bad man, mi mark his spot. What, yeah, man? So, do yuh have to Yuh nuh collect no more money from mi? No, bad man, a same 1,000 we get, bredda. I'm sure, remember, some put on mi head, yuh know, look, look, see it. No, yeah, yuh know. See deh, see deh, still deh. No, yeah, yuh know. So half an hour. So mi a go get sand from? No. Alright, but yuh know, just people inna yard a compost. When yuh see one likkle sand inna yard, yuh know. Gotcha. People inna right. And then, yuh know seh a same sitting a go go, yuh know, man. Yuh know, we do that sitting, man. So, so, so. Oh. So, yuh nuh feel like yuh nuh carry mi come on road and work mi out. Yuh get chick. Road work, road work, road work, road work. Hurry up. I wonder if mi fi go back down weh di bwoy deh and ask him fi 500 and him must will gi mi. Mi nuh think him so hard. Because mi help him, so him must can help mi back. Mi nuh waan do dat, 'cause when yuh gi somebody something, yuh nuh fi tek it back. Nuh come out. Hello? Uncle? Yeah, mi reach a shop, but him only short a $500. And no, uncle, mi nuh lost no money. Listen now, weh mi did a seh, mi a come down a yard fi $500 and come back a shop come finish get di goods dem. Uncle, weh yuh mean nuh gi mi all a money? Mi understand seh money shoulda cover di bill, uncle, but di money nuh cover di bill. That's why mi seh, uncle, mi nuh know how mi go get all a di goods and mi nuh have di money. Hello? Him did hang up di phone. Mi never do, yuh know. Yuh see no sun. Hope and pray dis ya. Dis ya can work. 'Cause every mickle mek a muckle today. Mi a wonder wah mek a him haffi a hold hold di money, yuh know. Him nuh go down deh, mi haffi go tackle him bout it too, 'cause mi nuh like wah a gwaan fi true, yuh know. Yeah, if yuh know seh I nuh know. Dis must good fi yuh. Why pree now, princess? Mi deh yah. Yuh seh some more blessings a come left wid it? No, weh mi come fi seh to yuh is dat mi did have 1,500 dollar mi have, right? But 500 dollar deh inna mi pocket. Yeah. And mi have 1,000 dollar inna mi hand. What mi shoulda do is give yuh di 500 dollar and keep di 1,000 dollar, because a mi uncle send mi go a shop, right? But when mi go a shop, mi never have as much money. So now di money short, so mi a ask yuh seh if yuh can just give mi back 500 dollar outta di money and keep di next five, because mi money short and mi waan go pay fi mi goods dem. Bwoy, mama, yuh know seh mi done send di money gone a Hardy already though. How yuh fi send di money? 1,000 dollar cannot go to hardware. No, memba seh, yuh know, as yuh went seh one bag a cement cyaan go do it. So when done, somebody else when pass after yuh pass and give one five bills pon dem, just send it go down a hardware and look a bag a cement and a cheap piece one a left fi buss, a wi tell dem. Yuh know? Believe mi, no money, man, mama. Send yuh off already. No, man. So yuh nuh have no, not even 500 dollar yuh No, man, mama, like how mi help out yuh inna one situation, so yuh can help mi out back inna one situation. Mama, yuh nuh know how road work go? Mi nuh know how road work go. Well, alright, mi teach yuh how road work go. So if yuh Mi nuh, listen. No, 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 listen. Mi don't waan learn how road work go. Only thing mi want is give mi 500 or give mi back di whole a mi 1,000 dollar. Simple being. Because mi nuh Weh yuh want mi to? Weh yuh want mi to do? Weh yuh want mi to do? People help unu now, people come back fi what? Come back fi help. Unu cyaan help back people. A nuh seh mi nuh want. Unu too unfair, man. No, a yuh have di wrong impression. Oh, mi have a wrong impression. But mi tell yuh a thing. Mi tell yuh seh mi go a shop and mi money short and mi uncle send mi out. Mi still looking at everything and give yuh money out a people money. And not even my money. A help mi. Yuh nuh know road work go, man. Because mi see seh unu a do something good pon di road. Yuh still a seh road work. Yuh still a seh road work. Yuh seh di sun hot. Di sun hot, auntie, man. Oh gosh, man, nuh do mi dat. Nuh do mi dat. Mi send di money gone a hardware. Mi nah try, but mi nuh do dat. Oh God, it's a woman, man. Hey, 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 God will take back him blessing from yuh, woman. God nah take back him blessing. Woman. Because at least mi have di audacity fi give yuh 1,000 dollar. Yuh not even can look pon mi and give mi back 500 dollar. Woman. Oh, oh, woman. Oh. Mi see weh yuh a do. Mi face deh gwaan like yuh slick. Oh, so. Come wid di sun, man. Come wid di sun. Yuh take mi money. Hey. And put inna yuh head. Hey. And fi, so mi carry on if yuh nuh have no money pon yuh. Stand up, mek mi search yuh. Mi fraid, mi fraid. Mi nuh want yuh hurt. Mi nuh know yuh, yuh a stranger to mi, woman. Give me your money. Yo, come talk to this woman, my friend. Mi nuh know this woman from Adam. Yeah, man, dat it work. Give it work. Give it work. Give it work. So mi ask yuh something. Give it work. Yeah, mi and him a work. Alright. Listen, mi a walk come up in here, right? Mi have 1,500 dollar, but I have 1,000 dollar in my hand, right? And di 500 dollar in my pocket. When mi a pass, him seh, "Yuh can give mi likkle something fi do di work." So mi seh, "Alright. See 1,000 dollar here." Mi give him 1,000 dollar, right? And mi go a shop because a mi uncle send mi go a shop. And mi go buy mi goods dem and di money short. Mi just come back to him and seh, "Give mi 500." How much money yuh give him? Yuh seh? 1,000 dollar. Mi tell him seh, "Just give mi back 500 dollar. Mek mi go pay fi mi goods dem." Yuh understand mi? And keep di next five. Dat mi tell him, yuh know. And him a tell mi seh him send di money gone a hardware. Somebody pass and him give dem money fi go a hardware. And mi a seh, mi want di money fi go a shop. Mi want di money fi go pay. Yuh know seh yuh understand him a talk a ching chong chong chong, mi deh hear, yuh know. A road work mi deh, yuh know this woman. This woman come like a delusion. This woman just a run mi down and hot talk mi bout money. See, see a thing again. Listen, tell him fi give mi back mi money, yuh know. Who mi nuh deh when yuh give money, no, miss? Since yuh nah give mi back mi money, mi go call mi uncle. Go and call di uncle. It make sense to call di uncle. Come here, mi general. Come here, come here, 'cause yuh lie to mi, yuh know. Come here, man. How yuh fi tell mi seh a di same 1,000 dollar weh mi mek, yuh got same way and this lady a come seh yuh give him it. So yuh a lie. So yuh believe him? I take a shovel and So yuh want attack mi too? Weh yuh seh pon di phone? Cause yuh know di kind a in and out a sleep. Weh yuh seh a gwaan? Mi seh man want $500 more fi buy. Fi buy what? Buy which stuff dem? Eh? I said mi go buy. Yuh a just come, mi a nuh just come. Mi deh yah long time. So yuh see weh yuh a tell mi now? A rubbish. See likkle Ponzi scheme weh yuh a try fi come up wid fi thief mi money, yuh mek sure seh yuh cancel dat. Send it go back a bar. Hey, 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 hey. So how di money go den? Mi a walk pon di road and mi see one man a do road works. Road works? And mi give him my money. But mi never know seh money did done short. Yuh give him my money out a who fi money? Fi mi money or fi yuh money? Oh, fi yuh money. Oh, di money weh mi give a fi yuh? No, nuh fi mi money, so, fi yuh money. So how yuh fi give weh di money den if a nuh fi yuh? Dat mek sense? But mi, but yuh what? Normally people help people who a do work. Praise the Lord. Weh mi money deh? Him man have yuh money. Jesus Christ. Mi go to him and tell him fi give mi back 500, but him nuh waan give mi back him money. Mi nuh think yuh understand weh yuh a seh to mi. So yuh a seh mi cyaan cook den? Mi nuh fi nyam den? Road works fi, a fi nyam my money. No, mi never seh dat. Mi just... Yuh a drive car? Eh? Weh yuh a drive? Yuh 10-toe turbo? Eh? Fully boosted, nuh true? Wid rubbish. Mek mi tell yuh dis. Yuh see, whatever yuh a plan fi do, likkle more wid di money, cancel dat. Give mi mi money. Mi nuh have no money. Weh yuh mean seh yuh nuh have no money? Likkle gyal, likkle gyal, likkle gyal, don't ramp wid mi. Mi realize yuh love ramp. This is not a ramping moment. Everybody always. A road work man, mi give him money fi true. Mi nuh thief yuh money. Yuh thief money, nuh true? Mi nuh think yuh understand weh yuh a do, yuh know. Every day mi give yuh $555 fi lunch. $555 fi lunch. Cause some way, somehow, mi nuh know weh five come from, but di canteen seh a 5.55. Mi lef it deh so. So every day, 5.55 times five equals a, eh? Mi tell yuh dis. Mi nuh have it. Mi nuh have it. Mi a do mi best and mi nah thief. So yuh see any money weh mi give yuh fi buy weh fi buy, mek it work fi dat. Or yuh forget weh mi a seh? Mi get weh yuh a seh. Yuh forget? Ah. Brain a move faster than mi words dem. Give mi mi money. Mi nuh have no money. Give mi mi goods dem den. Mi nuh get di goods. Di goods dem deh a shop still. Di money nuh ketch it. Yuh ever get a jump kick yet? Eh? Weh yuh mean? Weh yuh mean if yuh ever get a jump kick? Yuh ever get a jump kick yet? Mi never get a jump kick. Yuh waan feel how a jump kick feel? Cause obviously a dat yuh need fi kick yuh out a yuh damn madness weh yuh a try fi create right now. Eh? Yuh need a kick start back to reality. Eh? Likkle girl, give mi money. Likkle girl, give mi mi money. Mi nuh have no money. Jesus Christ. Jesus Christ. Uncle just understand. Uncle just understand seh mi fi dead fi hungry. A dat yuh understand? My belly fi burn because a what? Eh? Di worm dem fi work because, hey, listen to mi. Alright. Laugh, man. A must joke yuh a mek. Give mi mi money, likkle girl. Yeah, man. Yeah, man. A joke. Uncle, mi nuh have no money. Like, yuh nuh listen weh mi a seh. So, like, mi nuh understand yuh. Mi a talk to yuh and it come like yuh nuh hear weh mi a seh. Father God, as we're here right now, we don't have a witness to this situation. I don't know what I should do, Father. Obviously, this is... Yeah, yeah, phone on me. My phone can fool my belly. Anybody weh talk can wait. Give mi mi money. Mi nuh have no money, Jesus Christ, mi just can't. Mi can't. Alright, so wah a gwaan now is that, come out a mi sight. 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 What? Di apple dem inna di tree weh deh, dem big and fat and juicy, and now it come like seh di tree a dead out pon mi. Yuh know, seh di tree deh about fi bear. Di tree a blossom. Weh yuh go on deh? A joke mi a mek, girl. Wah happen? I can't do dat sitten deh. Can't do dat sitten deh. So wah happen? I don't even know weh fi start from. Hey, hey, look so. Yuh nuh know seh mi uncle send mi go a shop, right? And gi mi 1,500 dollar. So mi a walk pon di road now, when mi go up di hill now, mi see one young man a, yuh know, like, dem a work pon di road, dem a do road work. And mi gi him 1,000 dollar, which a mistake, yuh know. A five mi did fi gi him, but mi gi him 1,000 dollar. When mi go a shop and order di goods dem, him only want 500 dollar more. So mi call mi uncle. Mi uncle seh, "Mek sure seh yuh nuh come back a yard without di goods dem, or come back wid mi money or whatever." Let mi ask you one question. Wait nuh, mek mi finish tell yuh, mi a tell yuh now, den yuh can ask mi one question. Yuh not even know di story, but yuh want come ask mi question. Listen first, man. Anyway, mi go back to di road work bwoy. Guess wah di likkle nasty man go tell mi seh? Him nuh have no money can gi mi back. Yes, man. Him send mi money gone a whatever, gone buy back cement again. Yes, man. So mi seh, "Mi help out and yuh can help mi out." Him a nuh help mi out, yuh know. Him seh, "Alright." Mi call mi uncle. Come a yard now. Come to uncle. Him a start cuss mi. Seh weh money a man sitten, if a did fi mi money weh mi gi di bwoy dem him money fi and sitten. And a gwaan di most way down deh, yuh know. Yes, man. Yuh know seh yuh likkle bit a ups though. Even though mi nuh like yuh uncle, yuh know. Yuh can't tek him man money, bwoy, yuh nah gi man 5 days pon road and him nuh short yuh goods and him want 5 days more. Eh? Mi just did a be a good abiding citizen, so dem seh. So yuh uncle a cuss yuh now? Bwoy, mi nuh like dem man deh. A long time mi nuh like dem man deh, yuh know, cause from di time deh when him did a look mi muma, mi a pervert, that's why mi nuh like him. And pon a serious note, yuh know. On a serious note, Marika, yuh a 16, right? Eh? Watch how she last. Yuh a 16 though. Yuh nuh see weh yuh a 16, yuh soon turn 18, yuh a go become one adult, right? Even though inna wi teen, yuh a go become one adult. Wah mi a seh now is, yuh fi stop mek yuh uncle program yuh head. It nuh look good. Because yuh see through him, But a mi uncle, wah mi gonna do? Mi haffi respect him, a elder fi mi. Mi haffi respect mi elder. Yuh respect him, a elder fi yuh. And that's why him a go tek yuh fi pickney all di days of yuh life. Him a go tek yuh fi pickney all di days of yuh life. Because yuh a gi him di pickney reaction deh every time, every time, every time. Eh? As him seh something, yuh run gone do dat, yuh run gone do. Sometime yuh can just seh, kiss yuh teeth and walk out. Kiss mi teeth. Dat a disrespect. So true him a tek disrespect him inna him own house. Remember seh him a tek care of mi, nuh bother gone lef mi, mi father. Exactly. So true him a tek care of yuh now, him feel like seh him can tell yuh wah fi do every time. Eh? Yuh nuh have no sense. Eh? See, nobody can tell mi wah fi do. Nobody can tell mi wah fi do. Mi a my own woman. Nobody can tell mi nothing. None a dem can tell mi wah fi do. So if yuh want mi go chase him? Hmm? What? Yuh want mi go down and go chase him? Yuh mother used to chase a big man. Remember seh yuh a 16, nothing, yuh can't just go down and go chase a elder. So, just like when mi did go down a tattoo shop go put on tattoo dem, and mama kill mi wid lick. Because when thing mi seh inna my head, a dat mi a go do. Yuh understand? So, mi ask one question now. Mi ask one question. And when yuh a 18, yuh a go stay under yuh dirty uncle roof and tek all a disrespect dem. No, mi never seh dat. Eh? It's just that. Mi a go down deh go chase him, yuh know. Mi a go down deh go give him one piece a mi tongue, because from wah day mi realize seh yuh nuh look so sensible, like him man turn inna vegetable or something. Him just like him turn inna one big idiot. Yuh nuh have no sense. Look how yuh move now. Yuh move slow, bredda. And a so mi used to yuh, yuh move slow now, youth. Mi a talk to yuh, yuh a look out a space. Mi nuh used to yuh so. Cause mi brain nuh deh, mi have a lot of things fi It's not a brain nuh deh, it's so him turn a brain. Him turn inna papa. Mi a go down and go chase him. Mi a go down deh now go chase him. Mek it stay, mek it stay. Oh, mek wah stay? Yuh turn inna yard, yuh waan turn inna yard. Wah yuh a hold mi fah? A wah dis about? Wah yuh a hold mi fah? A wah dis about? Dirty man, yuh nah lef pickney alone. Wah yuh mean, lef pickney alone? Dirty pervert man, yuh nah lef likkle girl alone. Eh? Yuh likkle no nation. Hey, mi tell yuh dis. Mi nuh want yuh down yah so. Yuh understand mi a seh? Fi yuh mama a stripper. And mi nuh want yuh deal wid my likkle niece and go bruk him out and go mek him go. Hey, hey, listen to mi. Memba seh fi yuh mama a whore from him head deh yah to him knee. So yuh cyaan chat to mi. And let mi go. And that's why, and that's why. So yuh cyaan chat to mi. Yuh mean mi cyaan chat to yuh? Yuh cannot talk to mi. Yuh cyaan talk bout my mother. True yuh did want mi mother, yuh coulda get her, it bun yuh, dirty Rasta man. Yuh mama a thief. Yuh need fi leave di likkle girl alone. Wah yuh mean leave likkle girl alone? Yuh tell her bout how. Hold on. Yuh tell her bout. So wah yuh gonna go tell di girl seh? Eh? Wah yuh gonna go tell dis reprobate seh? No, eh? Reprobate. Pepto-Bismol. Mi a Pepto. Pepto-Bismol. Eh? Wah yuh a tek such pon di likkle girl fi? Yuh cyaan mek him grow inna peace, eh? Wah yuh a watch yuh niece? A watch yuh niece. A watch yuh niece. Eh? Shenanigan refugee. A watch yuh niece. Shenanigan refugee. Shenanigan. Hey, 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 refugee. Hey, mi nuh, mi, a watch yuh, a watch yuh. Come out of mi place. Yuh niece. Come, wah yuh mean watch mi niece? Eh? Wah yuh mean watch mi niece? Pervert. I never trust yuh from morning. Wah yuh mean watch mi niece? Never trust yuh. A people like yuh see, long time mi never trust yuh. Wah yuh really gonna go tell di girl seh? Watch out, yuh waan lick him now. Wah yuh mean lick him now? Call di police fi yuh, tell him seh yuh tek up knife wid fist a war, so yuh nuh play wid mi. Alright, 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 alright. Listen to mi. Yuh see, mi nuh run pickney joke, yuh know. I don't run pickney joke. I don't need fi run pickney joke. So wah yuh need fi do is tek yuh dirty stinking self, cause from yuh come in a bare fly start fly round di place. Come out a dis place. A so him style yuh. Style who? A so fly by day, pitch by night style yuh. Eh? Eh? A so dis a fly by day, pitch by night style yuh inna house. A so him a walk and a style up a road. So now yuh a go chat. A so yuh look dirty man a walk and style up a road. Yuh, mi a talk to right now. Yuh know wah yuh do. Yuh go down go tell dis a rep, dis a, I don't know if yuh call it. Yuh know some of dem. Dis a rat trap yah. Yuh know some of dem. And yuh really a come mek she come inna my house and come style mi. Eh? Yuh know some of dem. When unu a nuh woman a, and yuh done and come inside a di bag, a it yuh favour, yuh waan dash weh. A it yuh smell and favour. And favour. Yuh look a dirty man. Yuh nuh play wid mi, yuh know. Yuh have tell yuh weh yuh belong. Hey, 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 hey. Yuh have tell yuh weh yuh really belong. Weh mi belong? Weh mi belong? Look out a door deh. Look out a door deh, pon di garbage dem deh. Yuh see pon di rubbish dem deh? A deh so mi reap yuh from John Crow. Yeah, yeah, reap mi. Yuh cyaan reap mi. A deh so mi reap yuh from John Crow. And yuh can tek time gwaan wid dat. But go down yah go stay. Because obviously yuh a dirty man. Yuh see mi a talk bout? Yuh see mi a talk bout? Now mi see, hey! Dirty man. Come out a mi place. Come on, come out a mi place. Come on, come on. Come on, come on, come on. Get out a yah. Eh? Mek him man a tek yuh fi idiot. Eh? But mi tell seh him man play inna papa. A Paw Patrol. Pinky, mi feel like yuh nuh have no sense. Mi feel like something wrong wid yuh. Because how di hell yuh fi go a mi yard, cuss off mi uncle? Now mi uncle put mi out. Weh mi go tan? Weh mi go sleep? Gyal, yuh go stay. Yuh go stay wid mi. Yuh go more better off. Oh, mi go more better off. Yuh go more better off, 'cause hear wah now. A nuh like seh a sell mi a go sell yuh, yuh know. Sell wah? Sell wah nobody for. Mi seh, a nuh like seh a sell mi a go sell yuh. Yuh a go more better off, girl. Nobody nah go tell yuh wah fi do. Yuh understand? Yuh cock up inna yuh uncle house and him a tell yuh wah fi do. Him a, yuh hear di words weh mi come out a him mouth, how him a deal wid mi a while ago, eh? Dat mean seh him a deal wid yuh worse. Him go all a tek weh yuh name deh, boxers and a beat yuh wid it and mi nuh know. Eh? Mi just a seh. Eh, eh. Him go a tek him boxers dem and a beat yuh wid it and mi nuh know. Yuh gone far wid mi now. If mi a yuh friend, don't ramp wid mi, Pinky. Talk round deh serious to everything. Listen, yuh a worry bout uncle, yuh a worry bout weh yuh a go stay. Yuh nuh see mi have a nice apartment, eh? Yuh nuh see mi have a nice apartment weh yuh can stay. Yuh can stay wid mi, girl. Yuh a worry, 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 worry yuhself. A money yuh a worry bout. Yuh have in this lifetime, Yuh have to know how to make money and flip it into a business so yuh can earn back more. Yuh understand? Yuh deh yah so. Yuh haffi worry bout mek some money yah now. So yuh can get yuh personal stuffs. Cause mi nah, mi sorry. Mi dear, mi a friend. Yuh can use it, yuh can use some a mi things dem fi a while, but mi face this, so yuh haffi get yuh things dem. Listen to mi, mi nuh want yuh stuff dem fi use. Mi can get mi stuff dem. Eh? Dat deh mentality deh weh yuh have up inna so. If yuh a walk and a give weh five bills to man pon road, yuh wi nuh have nothing. So mi haffi a paint inna yuh head seh yuh haffi have sense now. A help mi deh help out di man dem, mi a help dem out. I'm a good abiding citizen. You are not a good abiding citizen. Exactly. Sometime yuh help di dog and di dog turn round and bite yuh. And a so it go. Yes. It seh sorry fi Marga, yes. Marga dog turn round and bite. So yuh never know di other saying. Yuh help di dog and di dog turn round and bite yuh. Yes. Give it to dem raw. Yuh come and start worry. Alright then. Worry, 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 worry yuhself. Oh, Jesus. But yuh see di likkle dirty nasty bwoy deh weh tek mi $500. Yuh know seh we and him used to go a school? Him likkle big eye, one big eye bwoy, man. And di next one, one next Marga one did deh too. One tall, di one deh thick and di next one Marga likkle one. But yuh know di two a dem, man. Yuh know dem, man. You and dem used to inna class. Isis, yes, Isis and Bulby a chat. And Bulby, yes. I memba seh Isis a thief, yuh know. Which one a dem give five bills? Isis mi give di five bills. And Bubbly not even di $1,000. And Bubbly look like him not even realize seh bwoy collect money. Dem could even show yuh di streets, how di streets a run cold. Poor yuh. Yuh gone and tek, yuh know di man a thief, and yuh gone and help him seh yuh a give him five bills. Yuh nuh shoulda thief yuh too? Eh? No, mi want back mi money, yuh know. Mi want back mi money. Is either we a go mek a plan fi go fi dem. No, fi go fi Isis specific. Mi nuh haffi mek a plan, yuh know, mi a bad gyal and mi just go fi dat di money deh right now from him. Wah yuh mean mi ready fi go fi it? Mek mi wait, mek mi think first. Wah yuh think for? Yuh seh yuh a bad gyal, bad gyal nuh think, bad gyal just do action. So come on, since yuh a bad gyal. Father God. Amen. Amen. Mi nuh trust yuh, oi, oi, oi. Stay, mi see yuh run mi down today, fling stone off a mi, mi nuh trust yuh, likkle girl. So mi a call yuh, so mi a run fi And mi see yuh come with company. Yeah, mek yuh bwoy. Hey, come now, I talk. Catch yuh bwoy. But wanna ease mi up, brother. When I don't talk to some, use the money buy cement, man. Yuh just run mi down, so I say, what? Come here, come here, come here, come here. Jesus, speak. Beat the boy. No, man. No, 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 no. Hold on. Jesus, give mi strength. So di broke him up. How this? Hold on. Dem gone wid di cement, right? Hold on. Mi can never yet call dis bredda phone and get him. Hello. Bulby, mi need yuh fi check mi right now. It urgent. No, mi cyaan wait so long, a now mi waan see yuh. No, no. Alright, mi a wait fi yuh. Alright. Yeah man, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Yuh need it. Come, walk, walk, walk like yuh life depend pon it. Yuh call mi a papa. Yuh look so. Yuh call mi a papa. Yuh look so. Yuh see wid yuh now, yuh nuh tek nothing serious. Den no, anyways, yuh call mi wah? Wah, wah? Mi just a come from country road. Yuh know mi never inna yuh place. Wah, wah? When mi look deh pick mi lock, a dat first mi see. Mi lock get pick. Di lock nuh deh pon di door none at all. When mi push di door and go in, dem gone wid mi cement. Mi cement weh mi waan fi use mek mi step. Mi nuh fi a step pon board. Mi waan mek mi step so mi can step up inna mi house. Dem gone wid di cement. Oh God, who coulda really do dat? Yuh know, nothing a gwaan inna di community weh wi nuh know. Nobody a walk round yah. Like, yuh know, mi nuh haffi explain. Yuh know wah mi a talk. Mi nuh know, I can't recall. Yuh answer dat too quick. No, because I don't know what you're talking about. And you call me out of a mission that I was going to have, me and one of my friend. Well, dem gone wid mi cement. I don't have no. A weh yuh a go? Mi go siddung. Wah yuh tek mi for? Yuh did ask mi coulda siddung pon mi veranda. Den yuh call mi up here. Den yuh Yeah, mi call up fi tell yuh seh. No, but yuh call mi up here. So yuh fi tek responsibility. True, mi know seh yuh always deh pon di road, yuh know. And dat's why mi call up and seh, Yuh seh call up and seh fi get good information and mi nah get nothing. Imagine, yuh call mi up here so fi get information. And mi deh a think yuh call mi fi gi mi likkle something. Which something? Wah name? Which something yuh a talk bout? Wah yuh a talk bout? Stop gwaan like yuh nuh know wah mi a talk bout. Yuh gone a country how long? Yuh nuh feel like seh mi miss yuh too? Mi a talk bout business, yuh a talk bout fi get inna mi panty. Mi nuh deh pon dat. Yuh know wah mi fi talk bout? Yuh see anybody, go check di camera. If yuh a camera, go check it. Cause yuh nah talk my business and yuh nah talk my language, yuh know. Yuh know seh, yeah, di way how yuh a behave, mi feel like yuh know something bout it. How mi fi know something bout dat? Yuh look guilty. How mi fi look guilty and mi nuh know wah yuh a talk bout? Yuh cyaan even look inna mi face and talk. Yuh see wah mi a talk bout? Yuh know who do it? Mm-mm. A one somebody mi know and him a come from bout yah, mi didn't even memba him name. Yuh expect mi fi believe dat? Den wah yuh waan mi seh to yuh den? Because yuh face look guilty, yuh can see guilty inna yuh face. Yuh cyaan even look inna mi eye and talk to mi. Yuh see wah mi a talk bout? No, check mi, a check yuh. Yuh see mi lock get pick. Di lock nuh deh deh. Not even di something weh fi go up higher so. Oh. Everything cut off. Yuh see wah mi a talk bout? Yuh nah mek sense. Put out a mi yard. Gwaan. Gwaan. Den a true mi see yuh put something deh so mi a wonder. Gwaan. Nah, man, Freeman, call mi out a yuh yard again and yuh see. Why? Dis nuh safe. Hello. Alright, come on, see yuh. Mi just reach a mi yard. Yeah, mi just come back. But so whole heap a something a gwaan weh mi nuh understand. Mi waan get clarification. Alright, mi a wait. office a work, man, dawg. Bad man, one thing, brother. How mi style off yah? Yuh nuh know. Bad man, come out tight, son. Yuh owe a man money, brother. Yo, dat yuh don't even know. Yuh never style, yuh know. That's why hard to catch yuh. Right now, road work mi seh mi a go do fi miself, see mi can mek this a So mi can, so. No, youth, yuh style off. How yuh mean? Yuh style off a mi and even give mi nothing out a yuh money, youth. Wah mi style off yah wid? Wah mi style off yah? Then yuh nuh know. Yuh nuh know. A di same thousand weh mi collect from di Rasta. Mi nuh get nothing out a it. Same money weh mi and woman a cuss and a galang bad, mi nuh get nothing out a it. Which money? Woman nuh gi mi no money, brother, and yuh run mi down wid shovel. Yuh nuh memba dat? Yuh nuh memba dat? Yuh tek up shovel lick mi, yuh nuh memba dat? So that's why yuh nuh carry di money come gi mi, fi mi have come gi mi. So if yuh run mi down wid shovel, mi fi come back here fi lick mi wid shovel, or wid shovel or chop mi wid machete like a idiot? Oh. A know mi shoulda lick yuh down wid di shovel, cah wah? So dawg, yuh really believe dat woman deh fi mi? No, mi nuh seh mi believe, but di way yuh a try tell mi seh, woman did deh seh inna one bag a chatting wid yuh whole long. Try share this woman. Mi nuh know who is next one, next brown maga. Sitting, lick thick, thick. A just true mi nuh beat woman, no dawg. Believe inna mi, no dawg. Yuh see two gyal dem come gang mi yesterday, mi friend, dawg. Grab mi up, mi friend, crepe, crepe up mi daddy when mi reach here, and woman a cuss mi seh, woman grab mi up, brother. Mi a get one socks yah. Mi and yuh. Mi know yuh get a socks deh, yuh know. Weh mi get it from? Mi nah talk yuh one a long time. Mi seh, a couple time mi saw socks up pon di line, and mi seh mi a go fi it, yuh know. Wah yuh seh? And tek one. Yeah, man. Mi tek one, man. Tek one. Wah yuh seh? Mi see if it fit mi. Wait now, wait now. See if it fit mi. But yeah, man, so yuh see same thing. Yuh see it. Yuh waan gi mi thiefing, go to waan gi mi work. Tell about unu. Can't believe yuh believe di woman over mi still. But a station mi deh plan fi go pon it. Yuh want di one or two? No, sir. Yuh go pon di road work, yuh haffi prepare yuhself. Yuh feel like yuh can trick mi? Mi nuh want di whole a evidence. One fi yuh, one fi mi. Yes. Yes. So yuh seh, yuh gi mi sidewalk? Hold on. Broke, yuh know, dawg. Broke, broke. So yuh a go in di shop? Go see wah yuh a go do over. See yuh do over. Mi backside. Then all mi socks deh gone wid. No, this safe, this nuh safe, this nuh safe. Socks deh nuh try mi cheap, cheap. Yeah, so people broke and pauperize. Oh, I know my dear. Man, it's a whole bag of something, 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 something. Get up, man, sit down there. No fun, no fun. Yes, sir. Yuh coulda tek taxi. Mi seh. Anyways, we nah talk about that. Mi seh mi come a while ago and realize seh somebody broke inna mi house. And nuh kick, dem kick off di door, yuh know, 'cause if dem did kick off di door, di door itself woulda drop off. Look like dem pick di lock and go in. And mi feel like a somebody weh know about di place, pick di lock. So, wah missing out a yuh house? Well, a one something, well, a not even one, 'cause mi just realize seh dem gone wid mi socks too. Socks, yuh know. Socks yuh can buy fi $100 and $200? A same thing mi a seh. A dat mi did a seh a while ago when yuh come up and hear mi a talk to myself. Mi have two bag a cement under mi bed. 'Cause yuh know seh mi a try work fi fix up di place, right? Mi have two bag a cement under mi bed. When mi come a while ago, a one under deh. No man, no, so a fi somebody weh know seh yuh have it deh. Then not that. Go in. A fi somebody weh A have fi somebody weh, a nuh have fi know who. A who a go round di neighborhood a thief? No, no, no. 'Cause I swear to God, yuh know, if mi ever find out a who, I mean, no, seh hell broke loose. Yesterday, mi did fi call yesterday, but I didn't remember fi call yuh. Mi a walk pon di road down here. And one likkle dirty bwoy name Isis. Mi gi him mi $1,000, yuh know, 'cause him did a do road work pon di road. And mi gi him mi $1,000. And go back to him and seh, just gi mi $500 and keep $500. 'Cause one bag a cement mi see dem pon di road, yuh know. Di bwoy go tell mi seh how much him cyaan gi mi back $500 because him send di money go and buy cement. So, a dem thief di cement? Mi nuh know, hey, mi never seh dat. Mi just a tell yuh wah mi see and wah happen yesterday. God. Mi all haffi go beat Isis, yuh know. No matter how mi try, it's like mi have one foot over yah so, and so mi have one foot over yah so, and so it draw back over yah so. So mi a try move forward, and so mi a go backward. Nobody nuh waan see mi prosper. And why yuh a look at mi like dat? Like mi a go crazy. No, 'cause mi a try fi understand yuh. Because every so mi go forward, somebody ever did deh fi mek mi tek a step backward. Yuh understand wah mi a seh? Okay. Tell yuh fi try. Yuh look at mi, wait, wait, wait. So, wah yuh seh? Yuh call Bulby or something like dat? Call Bulby? Right now, a down a station mi a go. Mi a go mek police come scrape him up and mek him a wonder why police just come attack him so. Yuh nuh know seh Bulby just lef from yah so and tell mi seh him nuh know nothing bout it. A Bulby first mi call. Literally. Mi literally call, a him first mi call and him seh him nuh know nothing bout it. And mi look pon him and seh, "Why yuh look so guilty?" Him seh him nuh know nothing bout it. A dem thief him. Memba seh yuh know him friend, memba Paris, dat a Isis, yuh know. Isis a big thief, yuh know. Memba seh Isis did a jail fi thief. Well, him a go go back deh. Come out. Yuh see, dem seh bird of a feather flock together. Di two a dem a di same thing. And so dem a clash. And a nuh only Bulby mi a go mek get lock up. Him a go get lock up. A two a dem a get lock up. Isis fi kill a Campbell and dem two a dem. Yeah, 'cause di lock pick. It look like, and Bulby cyaan thief. All di something weh fi go over here so. Look like dem cut it off. 'Cause when mi come in and see mi yah, and I seh no. My door never look so when mi lef. Mi all did haffi a check di window if dem broke di window, but di window alright. But yuh know seh, yuh know something though. Dem can see seh a di cement dem go fi through. Yeah, because everything else in deh. Everything else in deh, just one bag a cement gone. A just di cement gone, because everything else in deh, di bed in deh, di ring light in deh, every damn thing in deh. Charge dem. Listen, cut long conversation. Mi a come go down a police station right now. Weh part yuh a go deh? Mi? Girl, dat a one different story right now. Mi not even know which part mi go deh, 'cause fi tell yuh di truth, mi nuh down a mi uncle again, yuh know. So weh part yuh deh? A down a Pinky mi deh. Dis morning a hide, mi hide and go inna him house. Go tek a likkle wash off and fling on dem clothes yah before him ketch mi. A put yuh uncle put yuh out? So him seh, but yuh can't just go stay wid mi anyways. Eh? No, sir. Mi soon go back a mi uncle yard. Him just a chat. Mi just a mek him calm down. Anyways, a dat way yah mi a tek, yuh know. Mi nah tek dat long way deh. A dat way yah mi a go. Mi can't go dat way.